Naimbangag sa papapagayam gagayam, di naman iti oras ha, iti panakaibingay dagiti sumagmamano damdamag itangal dawa. Iti siyak ni manong iwarafi nga mangibingay kadagitoy damdamag manipod iti ulo dagiti damdamag iti Italiana, iti kultura ket maysa pundasyon nga mangikapet kadatayo, uaray sadino pagturongan. Kaspasan ti project gangsay ti National Commission on Indigenous Peoples Cordillera Administrative Region NCIP CAR, Regional Director Attorney Anastasio D. Adog, kat nagkipasat iti napatag panaka wenno panaki sasao kadagiti persons deprived of liberty wenno PDLs, may papan kadagiti cultural values dagiti Cordillera ken indigenous knowledge systems and practices wenno IKSP. Iti daytoy a session na ipaganetget dagiti kang runaan pateg dagiti umili kas iti ugbo panakikadwa anos ken inayan. Amang ipalagip kadagiti aming nga nakipaset ay iti identidad, responsibilidad ken cultural atawid ket agtalinaen uray pay adda dagiti physical pader. Wenno the physical pader amang isina kadatayo. Iti daytoy a session na ipaganetget dagiti kang runaan patag dagiti umili kas iti ugbo. Babaen iti retroactive engagement panggapiti NCIP CAR amang pabileg kadagiti PDLs iti panagbalbaliw da tapno may pasdek iti nasaysayaat panagbiag ken panakaisubli ti komunidad ken sosyedad. Tita identidad tayo kas Cordilleran ket naibatay kadagiti pateg amang isuro kadatayo iti panagraem panagurnos manen ken namnama iti nasaysayaat bigat. Iti dumapay detalye dagiti damdamag inrugyan iti Department of Interior and Local Government Cordillera wenno DILG CAR babaen iti Local Government Capacity Development Division iti FY 2026 Cordillera CSO Convergence idi Agosto 25-26 ijay Newtown Hotel Baguio City. Ti aktibidad ket adaan iti tema empowering CSOs, enhancing CSO desk officer capacities, and strengthening LGU partnership. Titalungal daw para programa ket may panggap iti Panangpabileg iti panakipasat dagiti civil society organizations wenno CSOs iti lokal panagpangulo panangpasayaat iti kabaelaan dagiti CSO desk officers ken Panangpabileg iti Pannagtitinulong dagiti CSO ken local government units wenno LGUs. Iti umunangal daw na aramid ti Local Peoples Council Forum ang nakatutok iti Panangpabileg iti papel iti Local Peoples Councils iti lokal panagpangulo. Tinalakay mo't dagiti pasat iti enhanced LPC framework. Iti panagkipasat dagiti CSO iti panagplano, panagprograma ken panagbudget dagiti lokal pamahalaan kasta dagiti wagas iti nasayat Pannagtitinulong ti CSO ken LGU. Naitampok mo ti kinapatag ti panagbangon iti talag ken kredibilidad iti nagbaatan dagiti lokal pamahalaan ken organisasyon iti civil society. Iti iti Assistant Regional Director Puerto P. Maribay Jr. impaganet na napatag tinapatag epektibo ken nagtultuloy panakipasat dagiti CSO iti lokal panagpangulo.
Iti da tumapay lokal at damdamag ti NCIP Mountain Province ng kadagiti Indigenous Peoples Rigths Education kadagiti empleyado ken PDL ti MPDJ. Nagpatuloy iti panangipatungpal iti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP Mountain Province iti edukasyon may papangka dagiti karbangan dagiti Indigenous Peoples babaen iti panakipasat ti Project Gangsa wenno guiding ancestral nurturing toward growth, strength, and awareness ti programa ti BGMP CAR Regional Office. Iti aktibidad ket naangay para kadagiti empleyado ken persons deprived of liberty wenno PDLs iti Mountain Province District Jail kastamot kadagiti criminology interns ti Mountain Province State University wenno in PSU. Iti panakaadal inay pakawat dagiti kangrunaan akarbangan dagiti Indigenous Peoples babaen iti Indigenous Peoples Rights Act wenno EPRA. Naipakita mo iti kinapatag ti panaglaom ken panangipatag iti kultura, tradisyon ay tindidad ken tawid dagiti katutubo. Iti panggap ti aktibidad ken tapno mapapigsa iti panakaammo ken panakawat dagiti participant iti panangsalaknib dagiti karbangan ken kultura dagiti Indigenous Peoples ken iti panangitag-ay iti inklusibo makatao ken naurnos panagsurvey. Babaen ti Project Gangsa itutuloy ti BGMP CAR iti panangitag-ay iti panaglaom kadagiti karbangan kultura ken dignidad dagiti Indigenous Peoples ibayat mapapigsa na wenno papigsaen na iti panagkaykaysa ken asi ken kikinaawatan iti uneg ken ruar dagiti pasilidad ti pagbaludan. Iti dumapay nga damdamag iti panangidayaw dagiti Indigenous Peoples ken panangibileg iti sumaruno nga henerasyon. Iti panangrambak iti International Day of the World's Indigenous Peoples wenno IDWIP wenno IDWIP ken National Indigenous Peoples Day ditoy Pilipinas nagtipon ti TRECAP. Incorporated ken National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP tapno mapapigsa iti panakaammo iti wenno panangipateg kadagiti Indigenous Peoples dagiti karbanganda ken iti nabak ng akultura ken kinaduma-duma dagiti umili ti Pilipinas. Naipaymat na ito nga engagement kadagiti kangrunaan ay stakeholders pakairamanan iti Akademya babaen iti De La Salle Santiago Sobel Schools. Saan lang nga panangpabigbig iti kultura dagiti Indigenous Peoples iti panggap iti panagrambak no diket may samot na ito'y agundaway maabot ken maidukar dagiti agtutubo dagiti sumaruno professional leader na manursuro ken mangaramid kadagiti desisyon iti masakbayan. Tano itudtuduken isuro tayo dagiti tutubo itangal daw iti kinaduma-duma dagiti kultura tayo. Tumulong tayo iti panagforma kadagiti sumaruno professional amang respeto, mang salaknip ken mang tulong amang pabigbig kadagiti karbangan dagiti Indigenous Peoples. Iti dumapay damdamag iti DILG CAR Papigsaen ti ognayan ti CSO ken LGU. Wenno ti dumapay damdamag iti BFP opisyal naaresto gapu iti umanoy 500 pesos ribu recruitment scam.
Naaresto iti maysa tauhan ti Bureau of Fire Protection wenno BFP iti San Fernando, Pampanga, gapu iti umanoy 500,000 na slot for sale recruitment scheme. Siguro iti investigasyon, si mga iti otoridad iti maysa nga aplikante iti BFP kalpasan na nakasarak iti mensahe online manipod iti maysa dami account na isilpo iti suspect. Iti mensahe na ipaawat iti umano'y backer assistance para iti aplikasyon iti biktima kapalit ito ang kapalit na ito'y iti 500,000 pesos. Gapu iti data nakipag-coordinar iti aplikante iti BFP ken iti Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group wenno PNP CIDG tapno may sagana ti entrapment operation. Iti panakay patungpal iti operasyon naaresto ti nasawa opisyal. Samantala, impagalit ti BFP Region 3 Acting Regional Director ESSUP ti Bernard T. Roset awan bayad ti panag-aplikar ken panagserbi ti BFP. Sigon ken kuana dagiti kwalifikasyon, performance ken personal kwalifikasyon iti mangikadeng ti guntaway ti aplikante ang mapasamak apasod ti BFP. Pamagbaga ti BFP kadagiti aplikante asaan ang mamati kadagiti mangipapaay iti backer wenno islat kapalit ti kwarta ken dago sa i-report kadagiti otoridad ti anyaman akaslay scam a recruitment offer. Dagita pa lang ti maibingat tayo adamdamag kita nga aldaw na impag nga aldaw kata kayo amin nga awan lapa sa shock ni Manoy Arafi akad ka makadkadwayo ita nga aldaw.